Les jours à venir se tiennent devant nous, rangés de petits cierges allumés, dorés, chauds et vivaces. Les jours passés restent derrière, tristes lignes de cierges éteints. Les plus proches fument encore, froids, fondus, courbés. Je ne veux pas les voir, leur aspect m'attriste, comme m'attriste le souvenir de leur forme première. Je regarde devant moi les cierges allumés. Je ne veux pas regarder en arrière. Je ne veux pas frémir de voir la hâte de la ligne noire à s'allonger, la hâte des cierges éteints à se multiplier. Dans ces chambres obscures où les journées me pèsent, je tâtonne pour trouver les fenêtres. Qu'une fenêtre s'ouvre, ce serait un réconfort. Mais il n'y a pas de fenêtre, ou alors je ne sais pas les trouver. Peut-être est-ce mieux ainsi. La lumière est peut-être un autre supplice. Qui sait les choses nouvelles qu'elle montrerait? Voix idéales et chères de ceux qui sont morts ou de ceux qui sont, pour nous, perdus, pareils aux morts. Parfois elles parlent dans nos rêves, et parfois dans nos pensées, notre esprit les entend. Avec elles, nous reviennent, pour un instant, les échos de la poésie première de notre vie, comme une musique lointaine qui s'éteint dans la nuit. Un jour monotone et un autre, monotone, tout pareil, à sa suite. Les mêmes scènes viendront et reviendront encore. Les mêmes instants nous approchent et nous quittent. Un mois passe, en amène un autre. On augure sans peine ce qui vient. Les scènes d'hier, les scènes fastidieuses. Et le lendemain ne ressemble plus à un lendemain. J'irai, dis-tu, sur une autre terre, j'irai sur une autre mer. Il se trouvera bien une ville meilleure. Ici, tous mes efforts sont condamnés. Mon cœur est comme un mort, enseveli. Mon esprit sortira-t-il un jour de ce marasme? Où que je tourne les yeux, où que je regarde, je ne vois que les noirs débris de ma vie. Toutes les années que j'ai passées à la gâcher, à la ruiner. Tu ne trouveras pas d'autre terre, tu ne trouveras pas d'autre mer. La ville te suivra. Tu hanteras les mêmes rues, dans les mêmes quartiers tu vieilliras, et dans les mêmes maisons tu te faneras. Tu arriveras toujours dans cette ville. N'espère pas d'autre lieu. Pas de navire pour toi, pas de chemin. Ta vie, de même qu'ici, dans cet endroit perdu, tu l'as gâchée, ainsi tu l'as ruinée sur toute la terre. Même si tu ne peux faire de ta vie ce que tu veux, essaie au moins, fais de ton mieux, ne la dégrade pas, dans trop de liens avec le monde, dans trop d'agitation, ni de discours. Ne la dégrade pas en la traînant là où d'habitude tu rôdes, en l'exposant à l'ineptie quotidienne, des liaisons et des fréquentations, jusqu'à en faire une étrangère pesante. Je sais que tout est pauvre ici, que mes amis mériteraient d'autres décors, plus imposants, plus nobles et plus riches. Mais que veut dire cela? Mes murs n'ont pas de ces manières. Ils ne m'aiment pas pour mes présents. Ils ne ressemblent pas aux hommes. C'est pour un temps seulement, ils le savent, qu'ils nous garderont, mes affaires et moi, mes joies et mes peines, tout ce que je possède ici-bas, disparaîtront bien vite. Robustes, les murs sont désintéressés.
Leur longue vie n'attend rien de ma brève existence. Il n'est qu'une joie, mais digne d'être bénie, qu'une consolation dans ce deuil. Cette fin, à combien de jours vulgaires a-t-elle fait échapper? À quel ennui? Le poète a dit, la musique la plus chère est celle qui ne peut être jouée. Et moi je pense que la meilleure des vies est celle qui ne peut être vécue. Au vaste chantier du progrès, chacun apporte sa pierre, idée, projet ou compétence. Jour après jour, la façade s'élève, qu'éclate l'orage. C'est la ruée des hardis bâtisseurs protégeant l'édifice. Pourtant leur ouvrage est vain. Ils usent leur existence dans les peines et les maux pour la génération nouvelle, pour qu'elle connaisse le bonheur pur, longue vie, prospérité, sagesse, non l'infâme sueur ni les travaux serviles. Mais elle est mythique, cette génération, elle ne verra pas le jour. L'ouvrage périra de sa perfection même, et ce vain labeur sera tout à reprendre. Difficile, le passage de l'imagination au papier, dangereuse, la mer. À première vue, la distance semble courte, mais en réalité, quel long voyage, et combien risqué parfois pour les navires qui l'entreprennent. Dès l'arrivée au port blanc du papier, de nouveaux sacrifices sont exigés. Mais soyons déjà heureux que les navires entrent au port, même au prix de tous ces sacrifices. Il y a une chose plus affligeante, c'est quand passent ces navires imposants, aux ornements de corail, aux mâts d'ébène, leurs étendards rouges et blancs déployés, regorgeant de trésors, et qu'ils ne s'approchent pas du port, soit que la marchandise qu'ils transportent soit prohibée, soit que le port ne soit pas assez profond pour les recevoir. Alors, ils continuent leur route, un vent propice gonfle leurs voiles soyeuses, le soleil illumine la gloire de leurs proues dorées, ils s'éloignent calmes et majestueux, ils s'éloignent de nous à jamais, ils s'éloignent de nos ports sans profondeur. Heureusement, ce spectacle est rare. On le voit à peine 2 ou 3 fois dans une vie. On l'oublie vite. Plus sa vision est éclatante, plus son souvenir est éphémère. Et quelques années plus tard, un jour que nous nous trouvons désœuvrés, regardant la lumière ou écoutant le silence, nous reviennent par hasard à l'esprit quelques strophes chaleureuses que nous ne reconnaissons pas d'emblée. Alors, nous fouillons notre mémoire pour retrouver les lieux où nous les avions entendus. À grand-peine, le vieux souvenir se réveille. Ces strophes venaient du chant des marins, beaux comme des héros de l'Iliade, quand passaient les majestueux navires, quand ils s'éloignaient, allant qui sait où.